Merhaba değerli takipçilerim. Farklı bir video ile karşınızdayım. Aslında bu videonun konusu biraz metafizik yani fiziki değil. Size paranızı biriktirin, yatırım yapın, tasarruf edin diyorsak da tabii ki halen demeye devam ediyoruz. Ama onun yanında bize katkı sunacak bir metot olduğunu söyleyebilirim. Örneğin tıp doktorları kilo hastalarına kilo vermeleri için akupunktur yaparken diyet yapmalarını söylerler. Burada akupunktur aslında diyetin bir destekleyicisidir. Bu videoda anlattığım konu da aslında yatırım ve birikim yapmanıza destekleyici bir rol oynayacaktır. Bu videoyu çekerken eşimden ilham aldım. Kendisi enerjiye ve astrolojiye, çakralara çok meraklı bir insan. Bu videoyu hazırlamamın sebebi olan konuya geleyim. Ofisimde işlerimi bitirdikten sonra evime akşam 7 gibi geldim. Herkesin yapmış olduğu gibi oturdum ve dinleniyorum. Çocukla oynuyorum, vakit geçiriyorum ama bir takım sıkıntılarım vardı. İki yerden para bekliyordum ve bu paralar bana bir türlü yatmıyordu. İlki yaklaşık bir aydır gecikmişti. Diğerinin ise ne zaman yatacağını kestiremiyordum. Yani bilemiyordum. Beklediğim paraların ikincisi devletin baro görevlendirmeleri neticesinde yatması gereken bir paraydı. Ve bu paranın da yattığı süre ortalama 2-3 ay sonrasıydı ve o süreç dilimindeydim. Aslında zamanda başvurmuştum ve 2 ay geçmişti. Yani paranın yatması gerekiyordu. Eşimin dinlediği astrolog parayı çağırmamız gerektiğinden, enerjimizi yükseltmemiz gerektiğinden, paranın aslında enerjisel bir şey olduğundan bahsediyordu. Paranın istemedikçe gelmeyeceğini söylüyordu. Evde otururken eşim bana söyledi bu durum tabii. Ben inanmıyorum böyle şeylere. Olamaz dedim. Mümkün değil yani. Para gelecekse gelecektir, gelmeyecekse gelmeyecektir. Ve orada eşim hem espriyle karışık, gelsin paralar, gelsin paralar diyerek bu astrologların işte söylediği olumlamalardan yaptı. Ve parayı çağırdı tabii, kendince parayı çağırdı. Tabii ben bu sırada eşimin yaptığı olumlamayla dalga geçiyorum yani. Hani durum komik bir durum aslında. Espriye vuruyorum. Gerçek olmadığını iddia ediyorum. Ve öyle bir şey olur mu falan filan diyorum. Yani ihtimal vermiyorum. O paranın gelme ihtimaline ihtimal vermiyorum. Bu yaşananlar, yani bu eşimin yapmış olduğu olumlama saat 8 gibi oldu. Eşim 8 gibi parayı çağırdı, olumlama yaptı. Sonra saat 8:30 gibi telefonuma bir ileti geldi. Hesabınıza para yat. İlk beklediğim para 8:30 gibi hesabıma yattı. İkinci beklediğim para da saat 9 gibi hesabıma yattı. Normal şartlarda şirket saat 9'da hiçbir şekilde hesaba para yatırmıyordu ama o gün yatıverdi. Anlayamadım tamamen. Sonra ben olabilir mi öyle şey? Tesadüftür demek geçiyordu içimden ama bir tarafım da diyor ki acaba böyle bir şey gerçekten var mı? Eğer kalben ya da enerji olarak parayı istediğin zaman paranın sana gelme ihtimali normalden daha fazla artıyor mu acaba diye kafamda bir soru işareti açıkçası oluştu. Ben paranın yattığını eşime söyledikten sonra bak işte işe yaradı dedi. Ben de Allah Allah diye şaşırıyorum tabii yani. Mümkün değil yani. Diyecek bir şey de bulamıyorum. Çünkü para gelmiş. Gelmeseydi söyleyeceğim 100 tane şey vardı. Bir de ben çok konuşurum. Hani benim dilimden de kurtulamaz kolay kolay. Bu dediklerin işe yaramıyor. Boşa uğraşıyorsun diyecektim ama orada diyemedim. Çünkü demeye hakkım yoktu. Para gelmişti. Onun dediği şey tutmuştu, işe yaramıştı. Bu ritüel aslında parayı getirmiş miydi? Emin değilim tabii ki ama elbette ki para o gün hesabıma yatmıştı. Sonuçta işe yaramıştı. Ben açıkçası bu ritüellerin faydalı olup olmadığı noktasında net bir karar vermiş değilim. Siz de bir gün düzenli olarak şöyle 2-3 gün yani ritüel yapın, parayı çağırın, gelsin paralar şeklinde olumlamalar var aslında. YouTube'da bir sürü olumlama yazdığınızda video karşınıza çıkıyor. Olumlamadan kastım, örnek veriyorum, bugün paralar hesabıma yatsın. Böyle doğaya pozitif mesaj verin. İşte yarayıp yaramadığını gerçekten merak ediyorum. Ben de bu bir kere oldu. Siz eğer bu ritüeli yaparsanız ve parayı çağırırsanız ve para, yani beklemediğiniz bir para ya da daha doğrusu beklediğiniz bir para zamanından önce hesabınıza yatarsa bu ritüel belli noktalarda işe yarıyor anlamına da gelebilir. O yüzden lütfen bunu bir test edin, yorumlara da yazın. Eğer işe yarıyorsa bu olumlamalara biz de kendi içimizde devam ederiz. Olumlamanın işe yarama ihtimali de bence var. Çünkü bir sürü enerji ile alakalı video yapan YouTuber var, astrologlar var. Hepsi aslında aynı şeyi söylüyorlar. Böyle bir şey olmasaydı bu kadar insan anlatmazdı bence. Çiftlik bank vakası gibi düşünmeyin. Hani bu kadar insan aptal olamaz demiyorum. Burada olumlamayı öneren insanlar, genel olarak araştıran insanlar ve farklı katmanlardan insanlar. Yani bir grup değiller.
çok farklı yerlerde yaşayan, çok farklı insan kalıplarından gelmiş insanlar. O şekilde düşünebiliriz. Zaten kültürümüzde olumlamayla alakalı atasözleri de var arkadaşlar. İyi düşün, iyi olsun. Doğaya pozitif enerji gönderirsen günün pozitif geçer. Eğer ki negatif enerji gönderirsen gününe etki eder, negatif gün geçirirsin, kötü gün geçirirsin. Ya da güne nasıl başlarsan öyle geçer. Tesla şöyle demiş: evrendeki her şeyin titreşimi ve frekansı var demiş. Yine Mevlana dünyada olabilecek her olay için misal aleminde sayısız ihtimal ölür. Siz ağzınızdan çıkardığınız sözlerle o ihtimali uyandırırsınız. Güzel kelimeler söyleyin ki güzel ihtimaller uyansın demiştir. Aslında dinen bir karşılığı var. Bir şeyi Allah'tan isteriz ve Allah istediğimizin karşılığını bir şekilde bize verir. Aslında bu da bir istemedir bence. Enerjisel olarak istemedir. Yani dua gibi bir şeydir. Dua da enerjisel olarak Allah'tan istemedir, yaratıcından istemedir. Mesela her sabah uyandığında Allah'tan rızkını iste, Allah sana rızkını gönderir derler. Bundan dolayı böyle bir şeyin arkadaşlar, olumlamaların faydalı olabileceğine açıkçası inanıyorum. Bu durum aslında atasözlerimize de din anlayışımıza da rivayet etmiş. Demek ki bu olumlamalar muhtemelen daha önce yapılmış ki fayda sağlamış. Bu aslında bir ritüele dönüşmüştür. Yani dinen de çeşitli söylemler var zaten bu konuda. İstemeyle, enerji gönderme, pozitif isteme, pozitif şeyleri hayal etme, doğaya pozitif enerji gönderme. Şimdi bu konuda arkadaşlar daha kafamda bir şeyler oluşmadığı için araştırma yapmaya devam ettim ve psikoloji bilim dalında farklı bir yorumla karşılaştım. Bu yorum şöyleydi: eğer siz kendinizi iyi hissetmek veya hedeflerinize ulaşmak için olumlama çalışmaları yapmış ancak fayda görmemiş biriyseniz yalnız değilsiniz. Olumlamalar kendi kendinize tekrarladığınız olumlu ifadeler olarak tanımlanabilir. Genellikle gerçekleştirmek istediğiniz hedefler, hayaller, nasıl biri olmak istediğinizi belirler. Bu ifadeler motivasyonu ve özgüveni anlık olarak arttırabilir ancak önemli olan davranışların değişmesidir. Hedeflerinize değer verdiğiniz şeylere yönelik adımlar atmazsanız olumlamalar hiçbir işe yaramaz. Öte yandan özgüveninizi arttırmak yerine daha da azaltabilir. Bunun birden fazla sebebi olabilir. Birincisi, olumlamalar olumlama ile çelişen cümlelerin de akla gelmesine yol açar. Yani nasıl? Ben sevilen biriyim şeklinde bir olumlama yaparsanız kişinin zihnine istemsizce sevilmediğini hissettiği anlar gelir. Bu da kendini daha kötü hissetmesine de yol açabilir. İkinci sebep ise olumlamaların yalnızca hali hazırda kendine güvenen ya da psikolojik bir rahatsızlığı olmayan kişilerin kendilerini daha iyi hissetmesine ve harekete geçmesine yardımcı olmasıdır. Bir diğer sebep ise ağzımızdan olumlu ifadeler çıksa da bu ifadelerin içeriğini kalpten inanmanın her zaman çok da kolay olmaması ve inanmadığımız bir şeyi tekrarlamak kendi kendimizi kandırıyormuş gibi hissettirdiği için faydadan çok zarara yol açabilir. Ayrıca olumlamalar hayal kırıklığı ile sonuçlanabilir. Siz düzenli olarak olumlama yapmaya, olumlama çalışmaları yapıp her şeyi kitabına göre yapsanız da istediğiniz sonuca ulaşamayabilirsiniz. Çünkü hayatta her şey bizim kontrolümüzde değildir. Olumlamaların doğası gereği işe yaramaması demek, ben bu çalışmayı bile doğru yapamadım, başarısız biriyim gibi düşünceleri tetikleyip yine hayal kırıklığına yol açabilir. Zorlu düşünceleri olumlama çalışmaları yaparak değiştirmeye çalışmak yerine olumsuz zorlu düşüncelerin insan olmanın doğal bir sonucu olduğunu bilmek iyi olma hali üzerinde daha etkilidir. Zaman zaman herkesin aklından yargılayıcı, olumsuz, iyi hissettirmeyen düşünceler geçebilir. Kendimizi çok sert eleştirebiliriz. Ancak aklımızdan geçen her düşünce gerçeği yansıtmaz. Zihnimiz tıpkı bir düşünce üretme makinesi gibidir. Sürekli düşünce üretir. Her düşüncenin peşine takılıp gitmemek, düşüncelere mutlak gerçekler yerine sadece birer düşünce olarak bakabilmek iyi oluş hali için önemli psikolojik bir beceri olarak kabul edilmiştir. Ve burada çok önemli bir cümle söylüyor psikolog. Aslında mantıksal olarak doğru, öncelikle olumlama güzel bir motivasyon kaynağıdır. Siz istediğiniz olumlamaya öncelikle inanmalısınız ve o şekilde denemelisiniz. Bence o zaman
işe yarayıp işe yaramadığını daha net anlayabilirsiniz aslında. Şimdi arkadaşlar bu psikoloğu anladıktan sonra Ekşi Sözlük'te bir araştırma yaptım. Yani kitleler bundan fayda görmüş mü diye. Size o fayda görüp görmediğini insanların yorumları okuyarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi ağırlıklı olumlu yorumlar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bilgisayardan Ekşi Sözlük'te neler söylediğini okuyacağım. Burada bir kişi şöyle bir yorum yapmış arkadaşlar. Hayatınızda ters gittiğini düşündüğünüz bir durumu iyiye çevirmek ya da dilediğiniz bir olay, durumu gerçekleştirmek için yapılan bir eylemdir. Olumlamadan bahsediyor. Beyninize negatif mesajlar iletmek yerine hayalini kurduğunuz imgeyi ya da olayı gerçekleştirmiş gibi kabul ederek zihninize resmini yerleştirirsiniz. Bakış açınızı yönlendirmeyi öğrenerek hayatınızın direksiyonunu elinize almanızı sağlayan bir yöntemdir. Uzun soluklu olarak sabırla tekrarlanan olumlamalar başarılı sonuçlar verir demiş bir kullanıcı. Diğer bir kullanıcı demiş ki, diğer bir adı afirmasyon olan bilinçaltına pozitif düşünce yükleme hareketidir. Başka bir kullanıcı arkadaşlar şunu demiş, bedenimizde farkındalığa sahip olmayan tek bir hücre bile yoktur. Niyetinizi sözle ifade etmeniz de çok önemlidir. Bu bedeninizin, aklınızın ve ruhunuzun bir araya gelip biyolojinizin işittiği sözler söylemesidir. Çünkü söylediğiniz şeyi yaratırsınız demiş. Başka bir kullanıcı, bilinçaltı ya da olumlamayı duyması gereken şey her neyse o enerji tıpkı küçük bir çocuk gibidir. Olumlamalarınız 3 yaşında bir çocuğa anlatır gibi net, kısa ve anlaşılır olmalıdır. Son 5 yılda olumlama yaptığım 4 önemli isteğim vardı. Hepsi de gerçekleşti. Bilinçaltı, bilinmeyen enerji, evren ya da yaratıcı. Hangisi gerçekleşmesini sağlıyor bilmiyorum ama kesinlikle işe yarıyor demiş. Başka bir kullanıcı, olumlama diye bir şey varsa önce hastanelerin adını değiştirmek lazım bence. Hastanenin adı şifahane desek sanki daha pozitif bir his uyandırıyor demiş. Bence çok mantıklı, gayet de yapılabilir bir şey. İnsan hastaneye gittiğinde daha çok hasta olup çıkıyor çünkü. Hiç inanmadığım, en azından şahsım adına hiç yaşayacağımı düşündüğüm kavramı bir arkadaşımın ısrarı sonucu deneyip görmeye karar verdim. Beklediğim bir sonuç vardı. Bir sonraki ayın pazartesisi açıklanacak diye süreci tekrarladım ve inanmaya çalıştım. Beklediğim tarihten 10 gün önce açıklandı. Şimdi bu olumlamaya girer mi bilmiyorum ama yine de olmadı demeye başladıktan sonra her şey tepetaklak gitmeye başladı demiş. Ya cidden bende bir sorun var ya da olumlayamadıklarımızdansınız demiş. Bir espri yapmış sonuna. Bedenin ve hücrelerinle konuş. Bunu bir süreç haline getirmene gerek yok. Ama sorunlarının sanki çareleri DNA'larında saklıymış gibi kendi bedeninle konuş. DNA'larınıza doğru mesajlar iletin. Ben şanssızım, hiçbir şeyim yolunda gitmiyor demeyin. En kötü durumda bile ben çok şanslıyım, her şey istediğim, arzu ettiğim şekilde gerçekleşir deyin. Hücrelerinizi doğru kodlayın. Bu yeni enerjide artık mümkün. Ne üzerinde çalışıyorsan sanki sonucunu bulmuş gibi yaşa demiş. Başka bir Ekşi Sözlük kullanıcısı da demiş ki, burada olumlama saymış. Bolluk, bereket olumlamaları ne olabilir demiş. Şöyle saymış, tekrar edeyim. Zenginlik gittiğim her yerde beni takip ediyor. Bolluğun enerjisi ile mükemmel bir uyum içerisindeyim. Daha fazla para tezahür eden fırsatları çekiyorum. Para bana etrafımdakilere neşe ve rahatlık getiriyor. Para ve sevgi birlikte mükemmel bir uyum içinde çalışır. Gelirimi sürekli arttırmaya layığım. Kendimi seviyorum ve zengin olacak kadar iyiyim. Para bana beklenen ve beklenmedik şeylerden akıyor. Hayatın sunduğu bolluğu arıyorum. Benzersiz gelir tekliflerini kucaklıyorum. Hayatımda sınırsız gelir ve zenginlik kaynağı olduğunu fark ediyorum. Olumlama yaparken net ve pozitif olun demiş başka bir kullanıcı. Bilinçaltı dolambaçsızdır. İstemediğinizi değil, istediğinizi söyleyin. Parasız kalmak istemiyorum derseniz bilinçaltınız parasız kelimesini duyar ve buna göre davranır. Bunun yerine para bana her yerden gelir deyin. Hak ettiğinize inanın, hak etmediğinize olan inancınız dönüşümleri erteler. Hepimiz tüm iyilikleri hak ederiz. Bunun idrakıyla yaptığınız olumlamalar pozitif sonuçları hızlandırır. Şimdiki zaman kullanın, gelecek zaman kullanmak istediğinizi hep geleceğe erteleyecektir. Bu sebeple her istediğinizi şu anda olmuş gibi, varmış gibi söyleyin.
Her şey çok güzel olacak yerine her şey çok güzel oluyor değil. Ekşi Sözlük'teki düşünceleri, olumlama yapan insanların fikirlerini aslında güzel bir araştırmayla size anlatmak istedim arkadaşlar ve bence faydalı oldu. Kanalımızın amacı aslında para kazanabilmek, daha fazla para kazanıp yatırım yapabilmek ve hepimizin finansal özgürlüğe sahip olabilmesini sağlamak aslında. Şimdi burada bizim amacımız para kazanmak ve daha fazla parayı elimize getirebilmek. Yani cebimize doldurabilmek. Bu paranın gelebilmesi için hem maddi hem maddi olmayan her türlü yolu deneyerek gerekiyorsa enerjimizle, hayallerimizle motivasyonu sağlamak ve kendimize bir gün finansal özgür olacağımıza inandırmamız gerekiyor. Öncelikle kendimizi inandırırsak hayatımızın da pozitif gideceğini ve hedeflerimize ulaşmakta daha fazla motivasyon sağlayacağımızı ve daha hızlı bir şekilde hedeflerimize ulaşabileceğimize inanıyorum açıkçası. Sizler de olumlamaları deneyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer fayda sağlarsanız lütfen videonun altına yorum yazın. Bu videoyu sadece kafanızda beğenmeyin arkadaşlar. Lütfen beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone sayım ne kadar artarsa bu videolar o kadar çok kişiye ulaşır ve böylece herkes yararlanır, herkes faydalanır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.